Enakan lu Bom sekarang sama gua Bom. Gua kejar no sono bola jauh-jauh no. Lu gak tahu tendangan gua kayak apaan kan Bom? Wah. Bom kemana tuh? Kok nggak ada? Kagak ada dia. Lik. Bom Bom. Kayak ada yang manggil. Tapi gak ada suaranya. Lik. Lik. Ah, masa sih sore-sore kayak gini ada hantu? Dan gua pulang aja dah, udah mau maghrib. Oh, anak ngapa tuh lari-larian? Bujuk, udah dipanggilnya. Bener-bener dah. Woi! Astagfirullahaladzim. Ngapain lu pada belepot? Itu tadi Bobo bilang sama bola-bolain juga, Be. Masa emangnya apaan sih orang gede begitu pakai hilang? Buktinya kagak ada loh. Apaan juga dia ngumpet. Udah kita pulang. Gua udah minta bantuan sama lu. Ayo. Carinya susah banget tuh, panggil budek. Lu ngapa jadi budek banget sih, Pik? Sekarang kebanyakan nyilam di kali lu, Pik. Apaan, Pik? Gua ada perlu sama lu. Ini, bilangin anak-anak. Ini kan udah musim hujan nih. Kali banjir terus. Jangan pada kasih main di kali. Apalagi anak mana-mana tuh yang belum pada tahu masalah kali kan. Lu paham kagak? Makan mie. Pakai jadi aja budeknya. Enak, Pi, makan mie yuk. Kita situ tuh. Makan mie yuk. PA lo, orang ngomong kemana makan. Pikirannya makanan mulu. Ayo. Yuk. Lo di sini bersih-bersih aja dulu. Ya. Ntar baru kita makan mie. Tadi katanya makan mie, kok jadi bakso? Enakan mie, Pi, hujan-hujan. Soto, mie kuah, mie goreng. Enak lagi hujan-hujan, Pi. Oh, gue jenggur juga lama-lama palanya. Emang gue ngomong apaan? Kan gue bilang makan mie. Iya. Udah pulang sana. Balik dulu. Gue tungguin di sini. Ya. Jangan lama-lama, gue habisin lu mie-nya. Bocah makin jago aja ya. Banyakan nyilem di kedung. Iprik. Aduh. Udah wangi. Udah harum. Tinggal makan mie doang dah. Lumayan gratis. Ditraktir. Gue hebat nih pelan. Nggak liat orang jalan apa? Beli. Ya. Pok, pesenin aja mie, Pok. Buruan, Pok. Mie apaan? Mie sakura. Mie sakura berapa? Satu aja, Pok. Iya. Ntar yang bayar babe ya. Iya. Kasih, Pok. Iya. Kemana tuh bocah ya? Bujuk deh gua sampai lepek ini. Kagak nongol-nongol juga. Waduh, gua tinggal aja dia dah. Mending gua ngopi di warung. Asik, dingin-dingin, hujan-hujan, mereka makan mie. Mie, ya pesenannya nih. Oh, makasih ya, Pok. Iya. Mantap nih makan mie. Enak nih gua makan sendirian mie. Sedap banget. Ya enak-enakan gegar sih. Nikmatin aja kita makan. Masya Allah. Mana kagak mau pelan-pelan itu makannya. Enak banget. Bujuk si Kiplik, gua mau nungguin. Awas aja dia. Enak banget itu. Ya enak lah. Mau nyobain nggak? Gua mau nungguin sampai berjamur. Lu mau lagi gegar, enak-enakan. Enak benar ya. Yalah, anak pinter. Aduh, Kiplik dah. Paling-paling dah. Gua mau mesen juga lah. Pok. Ya. Bikinin air roti, Pok. Iya, Pak. Yang stroberi sama coklat ya. Iya. Roti bakar. Iya. Enak nih. Buset, mau ditabrak mau bocah. Jangan lama-lama, Pok. Iya, sabar ya, Bang. Wujuh, kenyang. Kenyang, enak. Be. Enak. Mana sih lagi roti lama amat. Udah, Be, ah. Udah makan mie, malah nambah roti. Udah kenyang di perut, Be. Yang mau nawarin lu siapa? Tadi Bapak bilang. Gua, buat gua. Pok, mana rotinya, Pok? Nih, Bang. Ah. Iya, sini. Iya, Makasih, Bu. Loh, buat lu mulu, buat gue. Baru mantep nih. Ini gua taruh dua. Sabar, sabar. Oke, tuh. Suwe banget. Sampahnya suruh buang. Udah glek. Hey, Black. Udah kenyang kan? Iya. Mantap. Hah? Mantap nggak? Mantap, Be. Oh. Jangan pernah Bang Kiplik aja. Barang Kiplik kerjain dia. Kan enak, habis mandi minum teh bareng. Assalamualaikum. Bang. Assalamualaikum. Bang. Mana nih orang? Agak ada. Orang. Lah, lu Bang. Ngapain lu? Nih, apa, Bang? Wis, pisang goreng pas banget dah. Lalu ya gue bikin tehnya biar ada temennya. Ya. Ya bentar ya. Ya. Tungguin lu. Nah, mantep deh. Aduh, tumpah lagi. Pegang. Gue kecil. Elah, mas mending gue kasih lu. Parah lu, Bang. Di mana, Bang? Di balai ya, tempat biasa. Iya. Ayo dah. Nah kok kita ke gubuk yang ini sih, Bang? Ntar kalau sono ntar ketahuan Kiplik. Emang ngapa? Gue habis ngerjain dia. Wah, barangan lu adek gue lu kerjain. Ya udah dah, ayo. Ya udah. Oh, Ocon nama aja no. Oi, Con. Ya. Lu bawa makanan itu. Ya. Aduh. Jangan makan dulu. Ya. Taruh sini. Kalau ya lu lagi lapar. Emang. Aduh. Makan dah. Ayo makan dah. Oh, baca bismillah dulu, Bro. Bismillah. Enak banget ya. Aduh, gua baca nih. Enak-enakan itu. Ya, coba apa itu? Wah, Be. Ah. Lah ini si Bom Bom. Lu kata hilang gimana sih lu? Apaan, Be? Makan mie lagi, ayo. Di warung situ. Dasar kemaruk, makan mulu. Udah maghrib. Iya, Be. Oh iya, Be. Pada sembayang. Iya, Be. Ini juga mau pulang, Be. Inna sholata anil fahsya'i wal munkar. Artinya, Be. Sholat itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Ayo. Ayo. Ah, berasa ngerjain ngepriknya. Cuek banget lu. Nah dulu. Wes, apa tuh, Be? Kasih pesan dulu. Oh iya, apaan pesannya? Like, komen, subscribe, share. Apaan? Lu pengen beliin gua roti? Apa sih? Ada duit gua. Kuping lu itu conge. Bocah Ciliwung.